evde bir şey var. Kalk. Sadi. Seni kahretsin be. Ne yapıyorsun sen? Ne oluyor lan? Horluyorsun. Ne? Horluyorsun. Ne horlaması benim dedem babam horlamış. Ben niye horlayayım? Ne demek ya dedem babam horlamamış? Yalan mı söyleyeceğim sana? Uyurken kendini nasıl duyacaksın? Horluyorsun diyorsam horluyorsun. Kalk kalk bir saattir. Nasıl? Kalk aman be beni konuşturma. Horluyorsun diyorsan horluyorsun işte. Allah'ım yarabbim sen akıl fikir ver. Ne yapayım? Yatağını mı yadırgadın? Ne yaptın artık? Yatak bu mu yatak? Yatak değil bu. Mendil kadar bir şey bu ya. Yatak Tamam değil ya bu. ayakların da fışkırmış oradan. Gel sen burada yat ben yatarım Yazık aşağı. bana ya. Yazık günah bana ya. Tamam gel hadi. Geleyim mi oraya? Gel hadi gel. Ben yatacağım yerde hadi. Emin misin? Eminim hadi. Bak sonra bana ağlama. Ağlama bana sonra. Allah rahatlık versin. Allah'ım. Ya. Allah'ım.